bhuti wam apha si-task team yabantu abatsha balapha eQanduqandu sikwiphulo lesibini lomzabalazo walapha. Umzabalazo wokuqala kule area wawuqale ngo-2018 ufika kwale ndawo apho sasisilwa khona ukuhlala i-eviction from law enforcement. Namhlanje sawulo lo dabi sihleli, but eyona nto yenzekayo i-City of Cape Town isibona njengabantu abangekhoyo, asiveli nasemephini. Ziikliniki zikude kunathi, imisebenzi ayikho, zininzi izinto esishota ngazo apha, neendawo zeetoilet sikwazi uthoiletha kakuhle. Yho, hayi kunzima kakhulu shem. Into yokuqala into esolasayo asinamanzi, amanzi siyawasokola kakhulu. Bikhona itraki bimane isiza apha then iyekile kwa ukuza. Uwoyo besizama ngonokwethu kujoba sisenza nento esizenzayo nje, nalapha phezu kwami ubona nje kunentambo oyijongile basilayita ngendlela silayita ngazo, sibaleke irand kwindawo ebesisuka kuzo. Ewe ndiyasebenza but imali endisebenzela incinci, ayoneli uba ndihambe ndithi that is why ndilapha. Baye bathi basinike i-chemical toilet A1 for izindlu eziyi-50. Now approximately apha indlu A1 ihlala abantu abayi-5 ngaphakathi. Now if you're saying uba izindlu ezingako zasi-toilet A1 iyakuchazela uba isidima sabantu, what about abantu abangomama abazayochopha phana after ibisetyenziswe ngabantu abaninzi, bazaba nee-infections, zonke izigulo, kungatshona nabantwana. Akukho ukhuseleko esikwazi uba siwulufumana ukhuseleko uphuculo uba ngela jonga oko sihleli nje just apha ngasemilanje kuba silifuna indawo yokuhlala. Akukho ukhuseleko uba nophi omnye umntu uvela ngena athi asiqonqozele ebusuku. Ngoku akwazi uba ngubani okanye ngutheni ufumanise uba ufuna loo nto ayifunayo. Into esifuneka ke apha, into esifumaneka apha zezi-TV abafana abazifunayo, noba vele mhlawumbi nele mali abayifana neefowuni abazifunayo. Asihlalanga safe ke thina apha. Naye andimazi utheni engasihoyi because nxa besiya abanye ayikomiti kuye uthi hayi uzawubhata kade asimboni uba wenza ntoni apha. Even abantu abakhalaza abahlala emanzini uthi hayi ndizawuza abakezi. Inzuzo sezinqwenelayo okokuqala, le ndawo lena kuthiwa yindawo ekwi-flood, kukho umlambo ohamba apha, ayondawo bekusamaze hlala abantu, but akho document eyiproof isithi ezanayo ngaloo nto, but siyifumana as a rumor loo nto. Now enye into esiphezu kwayo sifuna ufumana i-engineer land surveyor e-independent enosixelela into yobana abantu bangakwazi na ukuhlala kule ndawo. Emveni koko if kuyavela nyhani uba kunohlala abantu apha, sikwazi uba sibe kwiphulo le-relocation. And enye into esibhizi nayo nenye organization esincedayo, sizama ufumana ilist yemihlaba i-City of Cape Town engena-plan ngayo for the next 5 years, so that we can approach them and say there's this piece of land right basingayohlala kuyo, we wanna go there. Ngokomnqweno wethu thina ngokwalapha thina besirayithi kule nendawo, okanye uba ibenayo enye indlela yokuthi abenebala lokuthi asithatha ahambe ayosibeka kuloo ndawo benosibeka kuyo, besinoyivuyela kwanaleyo thina, ngoba thina sifuna nje okwendawo yokuthi sihlale.